أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. Añí Mufid Sarkani, aziya de asé onorár muúntu hoikkán hotá loi házir óiyi. Hás gorí de asé foila cúrur mazé hotá hoiyúm de, zibá Daktor Yunus sáb asé, híba de asé Rohingya musolmanolla ham gorér. Te Rohingya musolmane háiddo homai diyé de híanolla buli, háiddo barái dibolla buli ham gorér. Ar Rohingya musolmanor fuainde fonná fori no faredde híinoré eskuloré barái dibolla buli ham gorér. Te hás gorí de asé Daktor Muhammod Yunus sároré añára ekkán onuród goríyum, añárar uggwá mozlum komandar Háfez Ataullah sáb, te baade ziín fridom faitaror zimmadar komandar ókkol asé, fottí uggwá ziín karagar bondi ziyólor mazé asé, híinoré de asé one eri diba buli acá gorír. Te hás gorí de asé one tuáñrar hotá bacá buzó, alhamdulillah, onolla dua goríyum. Te one zodi añárar mozlum komandar uggwáre Arkanolla maa boinindor bodola loibolla ham goijjé de héndilla uggwá komandar, te de asé híbare one ziyólottún hálas gorí diba buli acá gorír. Te hás gorí de asé bicí perecanir mazé, ocántir mazé asé, biyaramor mazé mubtala asé. Te de asé biyaramottún cefaye kamela ajela nosib gorók, zibá añárar Háfez Ataullah asé híballa. Te hás gorí de asé ehón de asé Arkanor mazé ziín fridom faitar mujahid báinde ham gorér, ARSA báinde, alhamdulillah, summa alhamdulillah, fottí ekkán zagar mazé maramari jong ókkol cúru ór. Te de asé, alhamdulillah, fottí ekkán zagattú kamiyab ódde onora dekó. Te hás gorí de asé añárar koumor bútore kessú kessú héndilla birodita gorí ókkol neille, Allar waste báiyain ókkol, añí ekkán hotá hoóir, onora zodi ze honó uggwá maincóre bálai gorí no faro de óile burai goríbolla cesta no goríba. Te añárar koum zodi ettefak ói no fare de óile añárattú dinottú dine añára dóngco ói zaiyum boi, dinottú dine añára borbadir mazé zaiyum boi. Te hás gorí de asé faro de óile fottí uggwá maincé añárar koumor bútore zedún parti ókkol asé híin ettefak óibolla dua goró. Te hás gorí héçe de asé etek gola no diyó, ettefak ódde, ettefak ói aiyé de héçe de asé onora etek golaré fitna fosad gorí no diyó. Faro de óile koumolla dua goríba, fottí ekzone dua goríba, ettefak óibolla buliyaré. Te honó zone, honó uggwá báiyainde héçe de asé dúka gola no diba. Añára de asé ARSA re hóraf no hoóir, Islami Mahazor re hóraf no hoóir, ya ARU re hóraf no hoóir. Añára hoóidde honnán hén óile, ARSA zendilla ham gorér maa boinindor bodola loibolla buliyaré, ARSA zendilla Mog bagir loiyaré maa boinindor zulum goijjíl de, rep goijjíl de, koum híin loiyaré zendilla fait gorér, onora faro de óile héndilla fait goró. Maa boinindor bodola loibolla kucíc goró hén hoóidde añára. Ziín ARSA asé, Islami Mahaz, ARU asé híinoré. Añára honódin gail no di ARSA sobutar ókkole. Te hás gorí onoráre incállah sobut goríyum, onorálla sob somoi dua goríyum, onorá zodi sóiyi sóiyi ham goró de óile incállah. Hás gorí de asé sóiyi sóiyi ham goró de óile koumottún sobut gorá no foribó. Tuáñrálla ere Allah razi táibo, sóiyi sóiyi maa boinindolla, maa boinindor bodola loibolla ham goró de óile. Te hás gorí de asé Arkanot mazé añára zaite bicí thaim no laibo incállah, onorá zodi ettefak ói faijjó de óile, sóiyi sóiyi zodi Allaré razi gorí zodi añára ham gorí fari de óile, te añí acá gorír ettefak óiba buli, hás gorí de asé koumolla abas tulíba buli. Zendilla niki añáráre mosjid madarasa ókkol fura di félail, híin ar bar zaiyaré añára kúli fariyum incállah. Te añárattú mein thíkana óilde añárattú fottí ekzonottún din Islamor muúntu diya foribó. Hás gorí de asé ziín madaras mosjid ókkol asé, híinoré añárattú bolóndo gorá foribó. Híinottú mujahid ókkol neeli de. Fottí ekzonottú héddur hálal háram edde foriso gorí fare de héddur elóm fora foribó. Héddur fori fari de óile añára bekkún sini fariyum, maa baf sini fariyum, jihad sini fariyum, boror izzot cúñçor ham gorí fariyum. Hás gorí de asé Allar waste añárar gura gura cúñço cúñço bái boinain ókkol Bangladecor kemor mazé beca beci kidnap ókkol ór, beca beci dóri dóri ar thiañ ókkol, fuisa ókkol gunári lor. Te de asé híinottún fottí ekzone añárar cúñço cúñço bái boinaindóre onora sukór bútore rakíba, maa baf ókkole tarár átor muçór bútore rakíba faro de óile. Te de asé maa boinain beca beci beforda zargói, maa boinaindóre fordar mazé rakíbolla cesta goríba. Zattú boinain asé, zattún hoicca hoicca zuain boinain ókkol asé, forda rakíbolla cesta goríba. Añárattú zodi forda zargói de óile Allah añárálla naras ói zaibói. Te hás gorí incállah, summa incállah, zendilla niki añárar mujahid báiyainde ehón fait gorér, héndilla sámnettún fait goríbolla, ar zedún parti ókkol asó, onora báiyainde ettefak ói ham goríba buli acá gorír. Añí Mufid Sarkani, añár hotá óilde dur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.